ใช่ไหมครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับเราก็จะไม่เจอกันในสัปดาห์แรกที่มาเรียนเนาะแต่จะเจอในรูปแบบของวิดีโอนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าต้องไปดูวิดีโอเนาะ3 คาบนะครับเนาะบทที่เท่าไหร่บทที่6บทที่5หรือ6บทที่เท่าไหร่ครับบทที่6คือบทนี้เนาะนะครับก็คือ Simple Harmonic Oscillation หรือ Simple Harmonic Motion นะครับแล้วบทที่แล้วจะเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบหมุนเนาะซึ่งมีในข้อสอบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับการเคลื่อนที่แบบหมุนประมาณ 50% เลยเนาะแล้วก็ตอนนี้จะเหลือแค่บทที่บทที่6 7 8 9 10อีก5 บทนะครับรวมกันอีก 50% นะครับเนาะซึ่งยังอยู่ในเรื่องของกลศาสตร์อยู่นะโอเคไหมครับกลศาสตร์คืออะไรนะครับเป็นการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมครับเนาะบทที่แล้วคือหมุนใช่ไหมครับก่อนกลางภาพส่วนใหญ่จะเป็นเส้นตรงถ้าเป็น2 มิติแล้วเป็นอาจจะเป็นวงกลมบ้างใช่ไหมครับโปรเจกไตล์บ้างใช่ไหมครับครั้งนี้จะเป็นการเคลื่อนที่แบบที่ไปแล้วก็ไม่ไปรับนะครับกลับมานะครับไปมากลับนะครับเนาะเป็นการเคลื่อนที่แบบคาบอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Simple Harmonic เนาะซึ่งถ้าการเคลื่อนที่ตรงนี้ถ้ามันมีแรงเสียดทานมันจะไปกลับแล้วมันก็จะเริ่มหยุดนะครับถ้ามีแรงเสียดทานหรือมีการสูญเสียพลังงานแต่ถ้าเราเอาพวกแรงต้านอะไรออกไปมันก็จะไปกลับแบบนี้อินฟินิตี้ตลอดไปอันนั้นเขาเรียกว่า Simple Harmonic นะครับ Oscillation เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอนะครับความยาว9 นาทีนะครับถ้าดูวิดีโอนี้แล้วเห็นภาพเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนนะครับไม่ต้องเรียนแล้วเดินออกจากห้องนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่เข้าใจอยู่ต่อนะครับมันเป็นSimple Harmonic Motion นะครับ Crash Course Physics นะครับก็คือแบบ Crash Course ก็คือแบบเร็วๆเอาเนื้อหาทั้งหมดมารวมกันใน9 นาทีมันจะเร็วมากแต่เราจะดูแล้วจะสังเกตเห็นว่าเขาพยายามอธิบายว่ามันคืออะไรลองตั้งใจฟังนะครับว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับพลังงานด้วยจะพูดถึงพลังงานศักย์พลังงานจนถ้าเป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นสปริงมันจะมีศักย์ของอะไรครับศักย์ยืดหยุ่นของสปริงเนาะ1/2 k x กำลัง2ใช่ไหมครับจะมีสิ่งเหล่านี้ด้วยเนาะเดี๋ยวซับไตเติลผมจะขึ้นอยากได้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็คือไหนๆก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจไปเลยใช่ไหมครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้มันสามารถเปิดซับนะครับได้เนาะกด CC เนาะแล้วก็แคปชั่นเลือกภาษาได้ผมจะเป็นออโต้ทรานสเลทให้นะครับไม่ถูก 100% เนาะแต่ก็สามารถช่วยให้เราเรียนรู้อะไรที่เป็นอะไรครับภาษาอังกฤษได้เรียนภาษาอังกฤษฝึกฟังแล้วก็ฝึกดูว่ามันแปลว่าอะไรด้วยนะครับผมแปลเป็นไทยให้นะครับหวังว่ามันจะโอเคนะครับเนาะผมจะไม่หยุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดเสียงจากไอ้เจ้านี่นะครับแล้วก็เปิดภาพจาก iPad เพื่อให้มันเข้าไปในระบบการอัดวิดีโอของมหาลัยเนาะเพราะนั้นมันก็จะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับลองฟังดูเนาะนะครับเดี๋ยวผมให้ความเร็วเป็น 1.25 ก็แล้วกันนะครับความเร็วมันปรับตรงไหนเอ่ยความเร็วเป็น 0.75 สิครับ 1.25 มันก็จะเร็วเกินไปนะครับ 0.75 นะครับพร้อมหรือยังครับถ้ามันเร็วเกินไปเราก็ปรับสปีดได้เนาะโอเคนะพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วลองมาฟังดูเนาะอ่านซับไตเติลลองฟังลองอ่านลองทำดูลองดูตามนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับมานะครับแล้วอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับเนื้อหามันก็ไม่ต่างจากนี้หรอกนะแต่ตัวนี้เขามีแอนิเมชันมีอะไรให้เห็นภาพชัดเจนเราจะได้เข้าใจโจทย์เข้าใจอะไรได้ชัดเจนขึ้นเนาะ
บางครั้งฟิสิกส์มันแอบสแตรกเกินไปเรามองไม่เห็นเนาะโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะ In June 2001, officials in London unveiled a striking new feat of engineering, the Millennium Bridge, a pedestrian bridge spanning the River Thames. It promised to be very useful and it was cool to look at, but it had to be closed almost immediately because when people used the bridge, it swayed back and forth noticeably due to the force of their footsteps. Undeterred, people kept using the bridge, but as they walked, they began to lean into the swaying to keep themselves from falling over, and that only made things worse. Eventually, the motion of the bridge became so severe that the bridge took on the shape of a giant S, essentially a horizontal wave. The bridge had to be closed and the engineers took nearly 2 years to fix the problem. So what was wrong with the Millennium Bridge? And why didn't the engineers foresee the problem? The answer lies in oscillations. The physics that caused the swaying of the Millennium Bridge had to do with oscillations or back and forth motion, or more specifically it had to do with simple harmonic motion where oscillations follow a particular consistent pattern. But before we had the Millennium Bridge as a real-life example, physicists often describe simple harmonic motion in terms of a ball attached to a horizontal spring lying on a table. While it's lying there at rest, it's in equilibrium. And when you move the ball so that it stretches the spring, then let go, the ball keeps moving back and forth forever. In a frictionless world. That back and forth motion caused by the force of the spring is simple harmonic motion. Now, we want to know 2 things about this oscillating ball. What kinds of energy does it have? And what's its maximum velocity? To better understand what's happening to the ball, let's start with its energy. As the ball compresses and stretches, the spring, both kinetic energy and potential energy come into play. Kinetic energy is the energy of motion. And as the ball moves, there are 2 points, the turning points, where it's not moving. One point is where the spring is compressed all the way, and the other is where it's stretched all the way. And the distance between either of these 2 points and the equilibrium point is called the amplitude. At those 2 turning points, the ball won't have any kinetic energy since it isn't moving. Instead, all of the ball's energy will be potential energy from the spring. Half of the spring constant times the amplitude squared. Now, as the ball moves towards the middle, its kinetic energy starts to increase because it's moving faster and faster. And at the same time, its potential energy decreases, keeping its total energy the same. And exactly in the middle of the ball's motion, at the equilibrium point, its potential energy goes down to 0. The ball is back where it started, so the spring is no longer pulling on it. Its kinetic energy, on the other hand, has reached its maximum, which means that at that point, the total energy of the ball will be equal to half of its mass times its maximum velocity squared. Now we have 2 equations for the total energy in this oscillating spring, which we can combine into 1 equation. And if we use algebra to move around its variables, we can start to answer the second question we had about the ball. We wanted to know the ball's maximum velocity, and this equation tells us that it's equal to the amplitude times the square root of the spring constant divided by its mass. So we've answered our 2 questions about the ball on the spring. We know about its energy and we have an equation for its maximum velocity. But there's a lot more going on with this ball than just its energy and velocity. It also has properties like period, a frequency and an angular velocity, plus its position changes with time. You might recognize those terms because we already talked about them in our episode on uniform circular motion, and that's no coincidence. Simple harmonic motion is actually a lot like uniform circular motion.
mathematically speaking. You can see this for yourself if you compare the ball's motion on the spring to an object in uniform circular motion, say a marble moving along a ring at a constant speed. Okay, I admit it might seem like kind of a weird comparison at first. For one thing, the ball on the spring is moving in one dimension, while a marble moving along a circular path is in two dimensions. But what if you take that ring and look at it from the side? The marble keeps moving along its circular path, but to you, it looks like it's just moving back and forth along a straight line. Not only that, but it looks like this marble is stopping momentarily as it changes direction and moving faster as it gets closer to the middle, which is exactly the same way the ball was moving on the spring. Now let's take this comparison one step further. Let's assume that the radius of the ring is the same as the amplitude of the ball's motion on the spring, and that the marble's constant speed along the ring is equal to the maximum speed of the ball on the spring. In that case, if you did the math, you'd find that the equation for the marble's velocity when you look at it edge on is exactly the same as the equation that described the velocity of the ball on the spring. So let's recall what we know about uniform circular motion to see what it can tell us about simple harmonic motion. We know that the time it takes for the marble to move around the ring once is called the period. We also know that the period will be equal to the circumference of the ring divided by the marble's speed. And the radius of the circle is the same as the ball's amplitude on the spring. So its circumference will be equal to 2 times pi times the amplitude. This means that the period will be equal to 2 times pi times the amplitude divided by the marble's speed, which again is the same as the ball's maximum speed as it moves on the spring. And we can simplify that equation since we know that the maximum speed of the ball is equal to the amplitude times the square root of the spring constant divided by the mass. So the period of the marble's motion around the ring is equal to 2 pi times the square root of m over k. Now we've also talked about the frequency of uniform circular motion. It's the number of revolutions the marble makes around the ring every second, and it's equal to 1 divided by the period. In this case, the frequency will also be equal to 1 over 2 pi times the square root of k over m. And that will apply to the ball on the spring too, because the rules are the same. Finally, there's angular velocity to consider. In uniform circular motion, we've described it as the number of radians per second that the marble covers as it moves around the ring. And angular velocity is just equal to the frequency times 2 pi, which means that in the case of the ball on the spring, it's equal to the square root of k over m. So now, with the help of our knowledge about circular motion, we can understand the period, frequency and angular velocity of the ball's simple harmonic motion as it oscillates on the spring. But there's one more question. How does the ball's position change over time? To find out, we'll have to analyze the marble's motion along the ring again, and the answer will involve some trigonometry. But it's not particularly complicated trick, so it'll be fine. At any given point along its path, the marble will be at a certain angle to the right-hand side of the ring, and the cosine of that angle will be equal to its horizontal distance from the center of the ring divided by the ring's radius. We already know that the radius of the ring is the same as the amplitude of the ball's motion along the spring. And if you turn the ring so it looks like a line again, you can see that the marble's horizontal distance from the center of the ring is the same as the ball's distance from the equilibrium point. So the cosine of theta is equal to the ball's position divided by its amplitude. In other words, the ball's position is equal to the amplitude times the cosine of the angle. And we can simplify this equation too. In the same way that distance is equal to velocity multiplied by time, the angle is equal to the angular velocity multiplied by time. So we can write the equation for the position of the ball as x equals a cosine omega,
about T. And when you graph this equation, something interesting happens. It looks like a wave. We'll be talking a lot more about waves in our next 3 episodes, but for now, it's helpful just to see the connection here. For an object in simple harmonic motion, the graph of its position versus time is a wave, which is why the swaying of the Millennium Bridge looked like a wave. Speaking of the bridge, we can now better understand what happened to it. The bridge's shimmy was the result of oscillation, but it was made worse by another culprit. Resonance. Resonance can increase the amplitude of an oscillation by applying force at just the right frequency. Kind of like how you can get a kid on a swing set to swing higher by pushing it just the right moment. The engineers of the Millennium Bridge were reminded of that the hard way. When pedestrians on the bridge started to lean into its swaying, they created resonance. They amplified the amplitude of the oscillation, and the engineers of the bridge did account for oscillations caused by resonance when they designed it, but they only considered the vertical oscillations, the kind that would have made the bridge bounce up and down. They didn't realize that they'd also have to factor in the horizontal swaying caused by people walking. So it was only a tiny bit of swaying at first, but it got a lot worse because people were leaning into their steps, causing resonance. In the end, engineers had to apply a series of changes to the bridge to counteract its oscillations. Because if there's one thing you don't want your bridge to be doing, it's the wave. Today you learned about simple harmonic motion, the energy of that motion, and how we can use maths of uniform circular motion to find the period, frequency, and angular velocity of a mass on the spring. We also described how the position of an object in simple harmonic motion changes over time. Crash Course Physics is produced in association with PBS Digital Studios. You can head over to their channel and check out a playlist of the latest episodes from shows like First Person. โอเคนะครับขอบคุณ PBS เนาะ Public Broadcasting Station อะไรสักอย่างนะครับน่าจะเป็นของประเทศอะไรของประเทศอะไรครับสำเนียงแบบนี้ประเทศอะไรอังกฤษเนาะนะครับสะพานตัวอย่างตรงนั้นก็นะครับวิศวกรอย่างพวกเราถ้าไม่เรียนรู้อะไรครับ Simple Harmonic ไปบ้านที่สร้างไปอาจจะเกิด Resonance แล้วถล่มได้นะครับ Resonance เมื่อกี้เขาพูดถึงได้ยินไหมคำว่า Resonance เป็นความถี่ Resonance เป็นความถี่ที่เป็นไงครับที่มีการสั่นแรงที่สุดเนาะโอเคไหมครับแล้วตัวอย่างของเขาที่พูดในไหนนะในวิดีโอก็คือตัวอย่างที่เราเล่นกันสมัยอนุบาลน่ะมันคืออะไรนะครับชิงช้าใช่ไหมครับที่เรามีแฟนตอนเด็กอ่ะนะครับป๊อปปี้เลิฟนะครับแล้วก็ไปไกวให้แฟนนะครับเนาะถ้าเราทำถูกมันเพื่อแฟนก็จะเป็นไงครับแฟนตอนเด็กของเราเป็นไงครับก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะมันจะมีจังหวะในการเป็นไงครับตอนที่ชิงช้าแกว่งมาแบบนี้แล้วแกว่งกลับมาเราจะยังไม่ผลักใช่ไหมครับเราจะเริ่มผลักตอนที่เป็นไงครับเขาจะลงมาอีกเราก็เริ่มผลักเพื่อเสริมแรงมันก็จะยิ่งแรงไปเรื่อยๆสะพานที่มันเกิดขึ้นปัญหาเขาก็คือเป็นไงครับมันเริ่มสั่นแล้วทีนี้คนก็เริ่มเอียงแล้วนี่คนเริ่มเอียงตามแนวการสั่นเอียงไปเอียงมามันก็ยิ่งเป็นไงครับยิ่งสั่นด้วยแอมพลิจูดที่มากขึ้นสะพานอาจจะพังได้เนาะโอเคนะครับทีนี้ในนี้นะครับเขาเป็นวิดีโอเขาพูดถึง Simple Harmonic Motion เนาะนะครับเป็นการเคลื่อนที่แบบไหนนะครับสรุปแล้วเป็นไงครับแกว่งเป็นไงครับกลับไปกลับมารอบแนวไหนครับแนวอะไรแนวสมดุลหรือว่า Equilibrium เนาะรูปเขาอาจจะวาดแบบนี้ครับแกว่งกลับไปกลับมานะครับรอบแนวสมดุลนะครับแบบนี้เนาะจุดนี้นะครับถ้าเป็นจุดที่เราคุ้นเคยจะเป็นจุดวกกลับเนาะคำว่าจุดวกกลับถ้าเป็นการโยนวัตถุขึ้นไปจุดสูงสุดก็เป็นจุดวกกลับเหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งถ้าโยนวัตถุในแนวดิ่งขึ้นไปเนี่ยจุดสูงสุดจุดวกกลับมีความเร็วไหมไม่มีตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ v เป็น0 v ตรงนี้ก็เป็น0เหมือนกันโอเคไหมครับแต่ v ตรงจุดสมดุลจะเป็น v อะไรครับ v ที่มากที่สุด
มันเมื่อกี้เขาก็เลยพูดถึงพลังงานของการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับว่าตรงไหนนะตรงกลางมี KE มากที่สุดเลยใช่ไหมครับแต่ PE เป็นไรพลังงานสักยืดหยุ่นที่ตรงกลางเป็นไรครับเป็นศูนย์เลยนะเพราะว่าอะไรสปริงมันไม่ได้ยืดไม่ได้หดใช่ไหมครับสักยืดหยุ่นหาได้ยังไง1 2 K x กำลัง2เนาะ x คืออะไรระยะยืดระยะหดแต่มันไม่มีการยืดยันหดใช่ไหมนะครับแต่ตรงนี้ครับตรงนี้จะมี PE เป็นไงครับที่มากที่สุดเพราะว่าเขามีการยืดการหดที่มากที่สุดระยะยืดที่มากที่สุดคือระยะจากแนวสมดุลวัดไปตรงนี้ครับมันคือระยะอะไร A หรือว่า amplitude จะวัดจากจุดสมดุลไปทางซ้ายหรือว่าจากจุดสมดุลไปทางอะไรครับทางขวาจะมี amplitude ค่าเดียวกันถ้ายืด5 เซนจากแนวสมดุลมันก็ต้องเป็นไงครับหด5 เซนจากแนวสมดุลด้วยโอเคไหมครับยืด10 เซนก็จะหด10 เซนด้วยแล้วแต่เพราะว่าพลังงานมันต้องมีการอะไรครับมีการอนุรักษ์พลังงานไงที่ผมเขียนตรงนี้คือมีค่ามากที่สุดในแต่ละจุดนะแล้ว KE ที่จุดนี้เป็นอะไรครับ KE ที่จุดนี้เป็นอะไรเป็นอะไรครับที่ตำแหน่งตัวเนี้ยเป็นอะไรครับเป็น0นะอันนี้ KE ที่ตำแหน่งนี้ก็เป็นอะไรด้วยครับเป็น0ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมมาที่นิยามความเร็วของมันเป็นไงครับเป็น0พลังงานสักพลังงานสักหรือว่าพลังงานจน0ไว้ยังไงนะครับ1/2อะไร m v กำลัง2ถ้า v เป็น0พลังงานจนก็เป็น0ใช่ไหมครับที่จุดนี้จุดตรงปลายตรงนี้มันก็เลยมีเป็นไงครับพลังงานเป็น0พลังงานอะไรครับเป็น0พลังงานจนเนาะโอเคไหมโอเคนะครับเนาะเขาพูดถึงพลังงานนะครับแล้วก็พูดถึงคณิตศาสตร์ของ Uniform Circular Motion เขาเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมครับการเคลื่อนที่วงกลมมันก็ถ้ามองจากข้างๆมันก็คือเป็นการเคลื่อนที่เป็นไงครับ Simple Harmonic นั่นแหละกลับไปกลับมาเนาะ Period นะครับ Period ก็คืออะไรครับมันคือตัวแปรคือตัวอะไรตัว t เนาะมันตัว t คือมันคือ time อ่ะมันเป็นเกี่ยวกับเวลาโอเคไหมครับมันคือคาบอย่างเช่นคาบเนี้ยมีกี่ชั่วโมงที่เราเรียนฟิสิกส์เดิม2 ชั่วโมงบางครั้งก็2 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ2 ชั่วโมงเนาะโอเคไหมครับหน่วยเป็นอะไรเวลาเพราะฉะนั้นคาบมันคืออะไรครับจำนวนเวลาที่มันใช้ในการเคลื่อนที่ครบกี่รอบ1 รอบโอเคไหมครับแล้วก็พูดถึงความถี่นะครับ2 อันนี้จะเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันหมายความว่าไงหมายความว่าถ้ารู้คาบจะหาความถี่ได้นะครับจากนี้นะครับ f เท่ากับ1 ส่วน t หรือว่า t เท่ากับ1 ส่วน f กับอะไรครับกับเศษเป็นส่วนก็จะหาค่าอีกค่าหนึ่งได้เลยนะครับแล้วก็ angular velocity คือโอเมก้านะครับเนาะโอเมก้ามันคือมุมที่มันกวาดไปได้ส่วนอะไรครับส่วนเวลาที่ใช้เนาะมันคือหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีมันคือ2 พายส่วนคาบโอเคไหมครับ2 พายส่วนคาบเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่มีการแบ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยถ้าพลอตกราฟระหว่างอะไรครับตำแหน่งกับเวลาลักษณะของกราฟจะเป็นอะไรครับเป็นกราฟไซน์หรือกราฟคอสโอเคไหมเขาสรุปตอนสุดท้ายให้เนาะโอเคไหมครับมีคำถามอะไรสงสัยไหมครับตรงนี้ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมกลับมานะครับขอเวลา5 นาที